Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de buzdolabının içine koyup kapattığında böyle renkler geliyormuş. Acaba bizim dolabımızda hangi renkler gelecek? Çok merak ediyorum. Hadi başlayalım. Telefonum için boş yer arıyorum. Çok dolu. Bu da düşer. Neyse arkadaşlar, ben boş yer bulduğumda geri dönelim. Arkadaşlar, boş yeri buldum. Tamam. Şimdi dolabı kapatacağım. Acaba hangi renk çıkacak? Acaba hangi renk çıktı? Çok merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yarın yeni video çekelim. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.